Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. 2 May 2026 anacheza ndi anthu omwe anasonkhana pa msika wa Goliati m'boma la Thyolo. Pa ulendowu, President Mutharika anali pamodzi ndi mayi wa dziko lino Professor Mutharika komanso akuluakulu ena ogwira ntchito m'boma. Tsopano tikupatsirani mmene zinalili pa mwambowu. Kano masuka anthu ali pano wanda abale anu alamu kano masuka anthu ali pano wanda azilamu anu. Ambuye azikudalitsani fadi kudziwa palibe president amene anachosa 200 million ukafika ku 500 million. Adadi mwachita chinthu chodabwitsa chomwe chisinthe chikumachita kuoneka kuti ikonomi ya dziko lathu isintha, miyoyo ya anthu akumudzi amene ndiwo mafuna asintha. Ndikufunani zabwino zonse, Mulungu akudalitseni, Mulungu akutsogolereni, komanso Mulungu atseke kamwa ya wina aliyense amene akumalankhula zolakwika, amene akumalankhula zokunyozani. Tinamona Daniel mikango idatseka pakamwa, Mulungu sayemweyo atseka pakamwa azindikiritsa kuti nyo ndinu osankhidwayo. Zikomo kwambiri Atate. DPP oye! DPP oye! Goliati oye! Chalamwamba. Chadadi chalamwamba. A president atu Professor Mutharika komanso mai akunyumba kwanu a First Lady ulemu wanu. Niperekeso ulemu kwa maminista nzanga amene tili nawo pompano. Tiperekeso ulemu kwa mafumu athu amene mwalemekeza mwambo wathu uno. Mwachidule ndikudziwa kuti facha nthawi munatuza kuti muzabweranso muzacheze ndi abale anu. Koma lero mangufuna mupereke moni. Koma choyamba munganena MP aja ndikuthokozeni kwambiri. Chifukwa choyamba kulemekeza president atu bingwa Mutharika amenenso ali achimwene anu. Mungane na MP mukuonesa chisanzo chabwino. Kulemekeza amene anapita komanso anagwira ntchito yabwino. Bingwa Mutharika anagwira ntchito yabwino. Anagwira ntchito yabwino yomwe inuyo a president atu imene mukupitiriza. Ineyo ngati vice president wanu wakuno kumwera ndikuthokozeni kwambiri. Ndikuthokozeni mena nena MP aja kuti mwatiphula pa mavuto. Timavutika. Ena ife timakhalira ku polisi nthawi zonse. Sitimachapita liti ku prison iyayi. Koma mwatiphula pa mavuto. Komanso ambiri kunoko anali pa mavuto nkhani ya njala. Timauza anthu kuti chimanga chisika. Sichinasike? Anthu ife sitikudya madeya aja panopa zikudya ni nyama si anthu soya. Chifukwa cha inuyo a president athu. Komanso mwasindikizira Malawi kuti dziko lathu economy yathu ikhali kuyenda bwino. DPP oye! Mwina ndisakutawire nthawi kwa ine ndikuthokozani kubwera kuno kuzaona abale anu. Komanso kuzakumbukira president wathu amene anatisiya, mzimu wawo use mumtendere. Ni mawu amenewa ndikupaseni pata kuti muyankhule ndi abale anu, mwapase moni ulemu wanu a president athu. Goliati oye! Katundu oye! Chirombo oye! Mangazu oye! Mbina oye! Nawita oye! Mapwesa oye! Gogoya oye! Estepe oye! Tonso oye! Ndiye mukuza kuli kuna ndima kuziwa. Chifukwa ine ni muntu wakuno.
ndi nyamata ni masera mpira timati fitibolo nthawi zimenezo kwa Australia mpira wopopa tuyani timati ngamasamba ujeni anthu ochaja ndikumanga nkiti amene nkumasera basi ndithuye choncho ndiosanga kwambiri choyamba ndikuti moseyiwa miyano noseyiwa ine lero nabweza msonkhano ayi nabwera kundata kuyika nkhata pa uje malo manda a chimenanga abingu tafika kumene kunya koma ine singazembe ngati kuti napa nkhuku kuno ya nge basi ndiyima pano kuti ndikupasa ni moni basi nde ndikuti moni nonse choyamba tikuthokoza kwambiri abale anga chifukwa 2 weeks ago mulungu wadzana munalandira alamwano mwachikondi kwambiri ndikuti zikomo kwambiri mupitirize chibale chimenecho chikondi chimenecho mupitirize mbiri komanso ndikuthokoza mavoti amene munandipasa pano anali ngati 99% I think anthu apagono osokonezeka I think 228 anavotera zipale zina amene anasokoneza takhululukira amene but 2030 tifuna 100% for DPP kuno kwa goya chwa kuno ndi home ya DPP ngakumena anachokera founder wa DPP abingwa anachokera kuno. So this is the home of the DPP. Tifuna 100% support. Choncho ndiosanga kwambiri kuti mwandilandirayo ndimati ndikupasa ni moyo tikuyesesa kuyendesa boma tinapeza boma lovunda kwambiri koma tikuyesesa kwambiri munga pano mukuziwa kuti chakudya takonza kwambiri ndipo amisa awa Mwanamveka anduna achuma akuya ntchito yotamanika kwambiri kukonza kwati musakwe mtima aduya saganiza za upresident ya DPP oye ndiye choncho tinakonza chakudya pakali pano pali amene anadya uye chiteze palibe kapena njika palibe tonse nadya chakudya chabwino ndiye ife timene takonza ndikuzwa pali mavuto ena ngati mavuto amafuta koma tikukonza pakali pano palibe uje malawi na akulu I think mafuta onse by tomorrow onse the whole country Malawi muno mafuta Africa tikuyesesa kwambiri kukonza za mafuta ndikuzwa pa program ya magesi ikuvuta kwa imene tinayipeza ife sifa amene tayisa kuti magesi azonongeka ayi kwa vuto ake ndikuti magesi machine ya magesi ena ndo ukalamba kwambiri ena 60 years ena 70 years ukalamba kwambiri ndeti program miezi 8 Esco akonza pa miezi 8 ikatha mavuto amene onse azatha ndiye bukhaye uje mudeke ntima ndithu mudeke ntima kuti tikonza zimenezo za magesi za ndalama zakunja tikuyankhula ndi abale athu akunja sitikakuuzeni zimene tikuyankhulana koma ndikunena kuti tini chikhulupiriro kuti posachedwapa mavuto amene a ndalama zakunja timati forex akhala what like that solve apezeka mano forex I'm sure amisa anali ku America 2 weeks ago ndipo dzana nakumananso ndi akuluakulu a World Bank ya dziko lonse lapansi ya chuma ija tankhula nawo atithandiza koma zimatenga nthawi sinotile kuyankhula kuti ndalama zibwera mawa pakati mati process mapepa osiyanasiyana kusaina
komanso yavuta osiyanasiyana zimatenga nthawi koma ndikuti ashwani kuti posachedwa pa zimene zitheka ndiye tikonza zimenezo chachikulu ndikuita bwesa mtendere muno Malawi. Palibe kukhapana aye ndo palibe kuopa boma. Munthu asamaope boma, azikonda boma, azilemekeza boma, azisata malamulo, koma osaopa boma. Boma ndi boma land. It's people's government. Ife tasazimezo, koma asya chikulu, monga mukuziwa ndi ndalama zimene zikubwera za ma 5 billion aja akubwera m'madera osiyanasiyana, ma constitutions onse 221. Zibwera zimene posachedwa pa, zifika pamenepo, ndipo ndikupempha kwambiri ausakhale nsokuyeku timati kusosola kufuna kubanso anthu iya imene for once let's love this country. Tikonde dziko lino kuti ndalama zimenezo tizichite kuti konze mioyo ya anthu m'mizi itukuke, osati mtown okha komanso anthu a m'mizi mioyo yawo ipita patsogolo. Ndi mawu amene ndikuti ndi osangalala kwambiri kuti mwandilandira ndi a First Lady tikubwera ku Blantyre ino ndi nsonkhano ayi. Misonkhano tinamaliza pa September. Pano ndi nthawi yakugwira ntchito tsopano. Kugwira ntchito tsopano, anyamata anga nduna zanga maona ma TV akugwira ntchito kwambiri. Kukonza dziko lino kuti dziko likhala tsopano. Ndi mawu amene kuti dziko kwambiri kuti mwandilandira ndikamadusa kakumula chikakuti ndizima pano kukupasani moni kuti tizicheza kuti musandiyiwale komanso sindikakuwala naye koma musandiyiwale. So ndizima pano kucheza nthawi yosiyanasiyana. Choncho Ambuye akudalitsani kwambiri. Tikubwera ku Blantyre, Mulungu wammawa tibwera ku Lilongwe. So ntchito imene ndabwera kuno ndamaliza tsopano. Ambuye akudalitsani nonse. Zikomo kwambiri, zikomo. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kulankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa msika wa Goliath m'boma la Thyolo loweruka pa 2 May 2026. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.